Ci ket a wän päl thi̱n. Cɛ lɛ kum cɛ bi cop. Ɛ jɛn gua̱a̱th ci buɔt a ben päl thi̱n kä ŋot ɛ bä. Ɛ jɛn area gua̱a̱th ci nɛ nhɔk ni mɛn gui̱n nɛ bi nɛ tin bi nɛ kɛ lath thi̱n. KB. Askɛ cɛ lar. Ɛ cun a lar nɔ di. Ɛ ley walɛ ŋu bɛ kɔn nɛ guɔ. So ci nɛ nhɔk bi nɛ päl guɔ nɛ mɛ weny ŋuɛni. Kɛ kɔn ŋuɛni kɔn diaal ci nɛ ram bi ni buɔl ku duɔp bi dɔŋ ci nɛ go̱o̱r. Nɛ jiɛc kɔn kɛ ŋuɛni rɛn ɛ potential bi nɛ ŋɔk lɔr. So ɛn go̱o̱r bi nɛ lar. Kɛ rin diri mi ɛn mun ɛmɛ. Dɛ ciɛ mun mi kuoth puɔth kɛ ni wal piny ni thin Gambɛla kɛn ni mi ca dɛ ni mun käp. Mi tuɔɔk wä bi ni mun käp wä ŋäc ni ci ni gaat Gambɛla kä ci ni dit bi ni da luäŋ. Kɛ ta̱a̱ bi ni la jɛ mun mi. Wut ila cameraman anɛ mɛ wut mi cual ma cäŋ. Jɛn wut ɛ wur lɔŋ kɛ kui̱ ŋuɛni ni idea mɛ ben raar kä jɛ ɛ wä bi ni tekɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n mi jɛ nɛ mɛ ci tuɔɔk ɛ walɛ. But ɛ wä wun nhiam kɛ wä kɛn kɔn ni bi lät kä kumɛ bä mɛ kumɛ bä ni support kɛ ci ni ŋaŋ nɔm ci ni go̱r kɛ kɔn ŋuɛni malä. Amen. Ci lɔc na tɛth. Very good. Oh, wait, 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 wait. Ami a guɔ kuat de let bi kulo.